Chinlung Today thuthang rak ngaitu nan zaten cibai. Tuini May ni 9 zinglam ah thuthang thannak kan nei sal ding ih kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. 2024 May ni 9 zinglam ih kan run than dingmi thuthang pawl cu Mindat khuasung ah ralhrang in tualsungmi nunau pahnih an kai. Chin raltlan nauhak pawl in an tlannak hmun ah cazirnak tlawng an nei hrih lo. Dan lo ih lut minung 5000 lenglo kuatkir sal dingin Manipur cozah in an tawlrel. May ni 8 ih kah awknak ah ralhrang pakua an nunnak a liam ih mipi ralkap in ralhrang minung 20 an kai. Thla li sungah vanzam le ralthuam tum ruangih nunnak liam Kachin ramkulh ah minung 60 lenglo an um timi pawl an si ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingah le like le share-nak thawn in rak bawm dingah kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut ding. Mindat khuasung ah ralhrang in tualsungmi nunau pahnih an kai. 2024 May ni 8 zinglam nazi 10 kiangkap ah Mindat khuasung ih rammi sinak hmatpung ṭin tuah ding ih feh nunau pahnih cu khuasung ah ralhrang pawl in an rak kai thu thei a si. An kaih ngahmi nunau pahnih cu Ṭhue Uk zung ih bukkhuar ralhrang pawl in an hmin cazin la in zohfelnak pawl an neih thu thei a si. Ralhrang pawl in tuihrawng Mindat khuasung ah zohfelnak an hnget khoh. Tuvekin zohfelnak an nei ciamco cu ni thum hrawng a rei zo. Bike pawl nasa zetin an zoh ih bek khal an zoh. Tuihrawng fang hi an hnget kho zet, tiah Mindat tualsungmi pakhat in Zalen thuthang ah a sim. An kaihmi nunau pahnih thuhla thawn pehpar aw in tualsungmi pakhat cun Ṭhue Uk zung ih umhmun khuartu ralhrang pawl in thuhla an thei cia ih cutin khuasung an ra thlen ah an rak kaihmi a si. An kaihmi nunau pahnih cu tidai thawn toi in zohfelnak an nei ih Khalaya 274 ah an hruai ih tutiang an ra suak hrih lo, tiah a sim. BWU in cazin an lakkhawmmi sungah 2021 February thla ihsin 2024 February thla tiang ralhrang in rampi thuneihnak an lak kum thum sungah nunau 806 an nunnak a liam ih ralhrang in nunau 3332 an kai zo. Chin raltlan nauhak pawl in an tlannak hmun ah cazirnak tlawng an nei hrih lo. Mizoram le Chin ramkulh raltlan sakhan ih um tlawngkai ding rual nauhak pawl in tutiang ah a hranten cazirnak tlawng in an nei hrih lo, tiin CHRO ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Raltlan nauhak pawl hrangah tiin a hranten raltlan sakhan ah tlawng in dinmi a um lo. Biaknak lam ih tuahmi tlawng in cu a um phahphah. Anmai umnak hmun ciar ihsin a nainak hmun ah ca an zir. Tlawng in hrangah tiin cozah le NGO hnen ihsin tutiang bomnak pekmi a um hrih lo, tiah Chin milai covo pawlkom sungtel pakhat cun a sim. Chin ramkulh sungah raltlan sakhan 20 hrawng a um ih Thantlang peng sungah pali, Paletwa peng sungah paruk, Mindat peng ah raltlan sakhan pasarih le Matupi peng ah sakhan pahnih a um, tiin CHRO in cazin an lakkhawmmi sung ihsin thei a si. Nauhak pawl tlawngkainak hrangah tiin khuasung mipi rangtlang in siseh, ramleng bomnak in siseh, zianghman hmalaknak a um hrih lo. Chin ramkulh sung ih khua hrekkhat ah tlawng siasiamah pawl ih hlawh an pe ṭheu ih an hlawh pekmi khal khuasung mipi le ramleng ṭangtlang in an pekmi a si. Chin ramkulh sung ih hmun tam sawn ah tlawng in an ong thei lo ih tlawng ong theinak dingin tlawng siasiamah pawl ih hlawh an pe thei lo. CDM tuahtu India ramri ih um tlawng saya pakhat cun thlakhat ah 50,000 an pe. Mah le peng sung ih um mipi kilhimtu pawlkom hnuai ih fimzirnak zung ihsin an pekmi a si. Duhsak zetin kan zir ih a caan ahcun hlawh ngah lo caan khal a um. Sungkua ah harsatnak a um ih kar khat ah voi hnih hrawng lawng tlawng kan feh thei. Tlawng feh lo caan ah a lengah hnaṭuan in pumcawmnak ngaihtuah a ṭul, tiah a sim. Tlawng ong tikcu caan ah Chin ramkulh sung huapi zatek 40 fang lawng tlawng ong an um. Cumi khal mipi ralkap ih uk theimi hmunram ah mipi lam ih onmi an si. Chin milai covo pawlkom ṭuanvo neitu pakhat cun, himi cu nu le pa pawl hrangah zohfel awk ṭul zetmi thil a si. Nauhak pawl in ca an zir lo a si ahcun lehhnu hrangah an nun a siatsuah thei ding. Rit thei si ih tibuaimi le kumkim lo ih nupi pasal nei an tam vivo, tiah a sim. Mizoram sung ih raltlan sumpai remcang pawl cun Mizoram sung ih um cozah tlawng ah ca an zir thu thei a si. Chin ramkulh milai covo pawlkom ih cazin an lakkhawmmi ah 2023 tiang Mizoram sungah raltlan sakhan 80 lawng a um ih tu ahcun raltlan sakhan zaten 104 a um zo. Mizoram sungah raltlan 62,000 lenglo an um ih India ram sung hmun dangdang ah raltlan 8,500 hrawng an um. Dan lo ih lut minung 5000 lenglo kuatkir sal dingin Manipur cozah in an tawlrel. India ram Manipur ramkulh sung ih umdan lo ih lut minung 5000 lenglo Myanmar ram ih kuatkir sal dingin an thuhla pawl zohfelnak an nei ding, tiin ramkulh vuanci Biren Singh cun May ni 8 ah a sim. Dan lo ih lut minung 5457 an um ih, cumi lak ihsin 5170 pawl ih thuhla Manipur ramkulh cozah in zohfelnak an nei ding, tiah an tarlang. Tuvekin Manipur ramkulh ih um Myanmar mipi pawl Manipur cozah in an kuatkir sal ding thuhla thawn pehpar aw in India for Myanmar dintu Salai Dokhar cun raltlan pawl hrang thlaphan ummi a si, tiah a sim. Myanmar ram ih an kuatkir sal a si len an nunnak hrangah thlaphan um dinhmun a si. Tui dinhmun ah India ramri ih raltlan pawl UNHCR in bawmnak pekmi khal an nei lo. Pawlkom hrekkhat lawngin bawmnak pekmi a um ih hnaṭuan khal a theih lo. An kuatkir salmi pawl hrangah ramsung ih um ding ṭih a nung ih nitin an ṭulmi ei in hrangah harnak an tong ding, tiah a sim. Myanmar rammi pawl Manipur cozah in an kuatkir ding thuhla thawn pehpar aw in Manipur ramkulh cozah le India Central cozah hnenah kuatkir lo dingin India for Myanmar in tawlrel an tum rero. Myanmar ram ihsin dan lo ih ra lut an tam ruangah leiram hnaṭuannak lamah inntek Manipur ramkulh mipi pawl ih covo a mal vivo ih 2006 hnu lamah Manipur ramkulh sungah khuathar 996 a suak bet, tiin ramkulh vuanci Biren Singh cun a sim. India ram Manipur ramkulh ah dan lo ih lut Myanmar mi 210 an kai zo ih May ni 2 ah a voikhatnak hrang minung 38 Myanmar ram ah an kuatkir zo. Myanmar ram ihsin Manipur ramkulh ah dan lo ih tlan lut pawl thleidan um loin an kuatkir salmi a si ih dan lo ih ra lut pawl kan kuat bet vivo ding, tiin Manipur ramkulh vuanci cun a sim. Ralhrang in rampi thuneihnak an lak hnuah minung tamzet ramri pah tlangin India ram ah an lut ih tuvek ih ral an ra tlan hi India ram hrang ih a him lo ruangah ramri kulhnak tuah ding le visa ṭul lo ih fehsuak theinak phit dingin India cozah cun an theihter. May ni 8 ih kah awknak ah ralhrang pakua an nunnak a liam ih mipi ralkap in ralhrang minung 20 an kai. 2024 May ni 8 ramsung huap ih kah awknak ah ralhrang minung pakua an nunnak a liam ih mipi ralkap in ralhrang minung 20 kai in ralhrang pakhat mipi ralkap hnenah ralthuam thawn a pe aw. Mizan May ni 8, Tanintharyi ramṭhen Tayet Chaung ah mipi ralkap lam in ralhrang minung 20 an kai ngah. Magway ramṭhen Yinan Chaung peng ah ralhrang panga an nunnak a liam ih Paku ramṭhen Letpadan peng khalah ralhrang pathum an nunnak a liam. Chin ramkulh Mindat peng ah ralhrang pakhat ralthuam thawn mipi ralkap hnenah a pek awk thu thei a si. Tanintharyi ramṭhen Cuansu peng khalah ralhrang pakhat a nunnak a liam ih mipi ralkap lam nunnak liam an um lo. 2024 May ni 8, ramsung huap ih kah awknak ah ralhrang minung pakua an nunnak a liam ih mipi ralkap lam nunnak liam an um lo. Mipi ralkap in ralhrang minung 20 kai in ralhrang pakhat mipi ralkap hnenah ralthuam thawn a pe aw. Mipi kilhimtu lam in hriamhma ngah an um thu thei a si. May ni 7 ramsung huap ih kah awknak suakmi khalah ralhrang minung 39 an nunnak a liam ih mipi ralkap lam nunnak liam an um lo. AAPP in May ni 3 ih ca an suahmi sungah ralhrang in rampi thuneihnak an lak ihsin kum 3 luan sungah ralhrang pawl cangvaihnak ruangih nunnak liam tualsungmi minung 4962 an um zo. 2024 May ni 1 ihsin ni 7 tiang zarh khat sungah Myanmar ramsung huap ih nunnak liam zate minung pakua an um zo, tiin AAPP cun May ni 7 ah ca an suah. Nunnak liam minung pakua lakah minung pali cu Rakhine ramkulh ihsin an si ih ralhrang in vanzam hmang ih ralthuam tum an thlakmi ruangih nunnak liam an si. Thla 4 sungah vanzam le ralthuam tum ruangih nunnak liam Kachin ramkulh ah minung 60 lenglo an um. Kachin ramkulh ah 2024 kum thok ihsin thla 4 sungah ralhrang in vanzam hmang ih ralthuam an thlak ruangah tualsungmi 62 an nunnak a liam. Ralhrang in Shan ramkulh sung ih um Phakan, Waimaw, Mungin le Shweku peng telin Bamaw, Mansi le Mumau peng ah vanzam le ralthuam tum an hmang ih tualsungmi nunnak liam khal an tam zet. Bamaw ah nunnak liam minung 30 lenglo an um ih Phakan ih ralthuam tum tla ruangih nunnak liam 2024 sungah minung 10 hnak ih mal lo an um, tiin tualsungmi pakhat cun a sim. RFA in cazin an lak khawmmi sungah ralhrang in vanzam le ralthuam tum ruangih bom an kah suak ruangah mawhnak nei lo tualsungmi nunnak liam 2024 kum thok lam thla 4 sungah minung 120 an um zo, tiah an tarlang. 2024 May ni 9 zinglam ih kan run than theimi thuthang pawl cu hi hmuah an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaitu mipi nan zate parah kan lungawi. Kan channel in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm dingah kan lo sawm bet a si.